إياك نعبد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك له الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك له الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك له الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر
تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام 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 يا ذا الجلال والإكرام على ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا قوي يا متين في شر الظالمين يا قوي يا متين في يا قوي يا متين في شر الظالم أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سامع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سامع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سامع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا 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 حق المحمود لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم تعالى أن محمد بن أصحاب المتعدين وتبنزل يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس
الفاتحة إلى رسولنا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله والآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإلى رسولنا المحجر الله أحمد بن عيسى وأصوله وفرهم عن الله لدرجته في الجنة ويقسم أصباطهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويدي علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا آخر بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الفاتحة إلى رؤوسنا وسوسنا أعظم الفقير قدام أحمد بن البالوي وصولي وفرهم من سادتنا على البالوي وصولي وفرهم عن الله لدرجته في الجنة ويقسم أصباطهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بهم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا الآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الفاتحة على سادتنا صبح أينما كانوا وحل الأرواح من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله الدرجات في الجنة بقسم أصباطهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا الآخرة بسر الفاتحة. الفاتحة إلى رؤوسنا صاحب الرتيب قطب الإرشاد وقوس العباد والبلاد والحبيب عبد الله بن علي بن محمد الهداد ووصولهم وفرهم عن الله الدرجات في الجنة ويقسم أصباطهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بهم وينفعنا بهم ويعيد عليهم من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا الآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الفاتحة إلى أرواح كافة عباد الله الصالحين ووالدينا وشيخنا في الدين وذوي الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى من دين أن الله يغفرهم ويرحمهم ويفرج كرب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويألف ذات بينهم ويولي عليهم غيرهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا ويوم شر الفتن والمحن والماضين والمتعدين من قريب أو بعيد ويرهي أزهارهم ويجزر أمطارهم ويؤتي كل سائل منا منكم سولا على ما يرضي الله رسوله ويفتح علينا بدو العارفين وبقينا بالدين ووصول مفرين ويفضل علينا بدو العارفين ويختم لنا بالحسن وهو راضي عنا بخير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. عالم سر منا لا تهدك سترنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم سر منا لا تهدك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى النبي عن أمتي. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الله بها يا الله بها يا الله بحسن يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة بالقبول. الفاتحة بنية الصالح الفاتحة بقراءة البردة بنية الصالح عن الله يغفر الذنوب ويستر ويسهل كل مطلوب بجاه الحبيب المحبوب. والحسن والحسين وسائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم واسمع إلى المحجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا سيدنا عطاء الفقير قدام أحمد بن البلوي وأصوله مع إبراهيم يمسلتنا البلوي ثم إلى الفقير قدام سامع عبد الرحمن بن محمد وأولاد من ثلاثة سيدين وثم إلى شعب بكر بن سالم وثم إلى حبيب أحمد بن محمد بن أن الله إلى درجات بالجنة وخصوصا صاحب البصير الوردة الإمام شرف الدين عبد الله محمد البصيري أن الله إلى درجات بالجنة والبأسر والأنوارهم وعلومهم وفاتح بالدين والدنيا آخر بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. تفضل يا مان يا مان.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله عليه. فإن أمرت بالسوء ما تعظت من جارها بنذير الشيب والحرام صلى الله عليه. ولا عدت من البئر الجميل الكرى ضيف ألم براسي غير محتشم صلى الله عليه. لو كنت أعلم أني ما أوكره كتمت زرا بدال منه بالكتام صلى الله عليه. برد جماع من قوايتها كما يرد جماع الخيل بالهجوم صلى الله عليه. فلا ترم بالمعاصي كثر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النائم صلى الله عليه. والنفس كالطفل تحمله شب على حب الرضاء وإن تفطمه ينفطم صلى الله عليه. واضرب هواها وهاذر أن توليه إن الهوى ما تولى جسم أو يسم صلى الله عليه. ورائها وهي بالأعمال ساعمة وإن هي استعلت المرعى فلا تسم صلى الله عليه. كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدر أن السم بدسم صلى الله عليه. وخشى السائس من جوع ومن شبع فرب مغمصة شر من التخم صلى الله عليه. واستبرك الدمع من عين قد امتلأت من المهارم والزم حمية الندم صلى الله عليه. وخالف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما ما ذاك النصح فاتهم صلى الله عليه. ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم صلى الله عليه. أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي حكم صلى الله عليه. لكن ما اعتمرت به وما استقمت فما قول لك استقيم صلى الله عليه. ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولم أصوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا
أكرم بخلق نبي
والدهر بهمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأنه وفاء بجلالته في عسكر حين كان وهو في عشبه كأنما اللؤلؤ ممنون بالصدف من معدن منطقين منه ومبتسم لطيف يعدل النور فضم عظمه طوبى لمنتشفين منه وملتزمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك غير الخلق كلهم صلى الله عليه امن مولده عدتي بعصوره لطيف المرتاد منه ومتتم صلى الله عليه له تفرس فيه الفرس انهم قد عندروا البيجول للمخزن والنقم صلى الله عليه ولديه وذو كسرها وهو منصدع كسحل الأسهاب كسرايا غير الملتئم صلى الله عليه ونورها ذات الأنفاس من أشف عليه ونهر شاهلين من سدم صلى الله عليه وشاء سوت الأنغادت وسع سوت الأنغادت بغيرتها ورضها بالغيد عظام صلى الله عليه كأن بالنار ما بماء من بلل قلنا وبالماء ما بالنار من ضرم صلى الله عليه فالجعل تعرف والأنوار ساطعة والحق عدهان من مغنى ومن كلم صلى الله عليه وطعم الفاعق لان البشائر لم يسمع وبارقات الإنذار لم تسمي صلى الله عليه من بعد ما أخبار الأقوام كحينهم بأن دينهم المقوى جل يكمي صلى الله عليه يتمعين في العفق من شحب مضادات وابغاها في الأرض من ظلم صلى الله عليه هذا عن طريق والعلم الحازم من شياطين يخاف الإشرام نازم صلى الله عليه كأنهم هربا أبطال الأبرحة أو أشجار بالحصى من رهاتيه رمي صلى الله عليه عملا به بعد تشبيه ببعضهما نبذ المشابه من عشاء الملتكمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم
ظهورنا للكرى ليلا على علمي والدر يزداد حسنا وهو منتزم وليس ينقص قدرا غير منتظم وما تطاول آمال المديح لا ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آية حق من الرحمن محدثة قديمة صفة الموصوف بالكلم لم تقتنيك بالزمان وهو تخبرنا عن المعاد وعن عد وعن عظام دامت لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدم محمد فما تبكي من الشعر لذي شقاق وما تبكي من حكم ما عرفت قط إلا عدم حرم عاد الأعالي إليها ملك يا سلامي ردت بلاغتها دعوى معارضها رد الطيور يد الجد عن الحرم لها معاد كموج البحر في مدد وفوق جوهره بالحسن والقيم فما تعاد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإكثار بالسهم قرنت بها عين قاضيها فقلت له لقد سفرت بحبل الله فاعتصمي إن تتلها خفة من حر نار اللظى أدفعتها اللظى من وردها شمم كأنما الحوض تبيت الوجوه به من العصاة وقد جاءوه كالحمم وكالصراط وكالميزان معدلة فالقسط من غيرها في الناس لم يكن لا تعجبا لحسود ما ينكرها تجاهلا وهو عين الحاذق الفهم لم تنكر العين ضوء الشمس من رمد وينكر الفم طعم الماء من سقم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله صلى الله عليه مولاي صل وسلم دائما ابدا
بارك الله مهر عيوبك مكتسبين ولا نبي ولا غيب بمنتهبين كما أبرأ واصبا باللمس راحته وأطلق الآربة ريقة اللمم وأحيت لسانة الشعب دعوته حتى جرة في العصر بعارض جاد أو خلتا بقاه بها سيفا الأيام أو زينا من العرم مولاي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله عليه. يا خير من يمم العفو ساحته سعيا وفوق متون الأينك الرسم صلى الله عليه. ومن هو الآية الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة العظمى لمغتنم صلى الله عليه. سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داج من أظلم صلى الله عليه. وجدت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي صلى الله عليه. وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدمي صلى الله عليه. وأنت تخترق السبع الطباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالم صلى الله عليه. إذا لم تدع شوا لمستبك من الدنو ولا مرقا لمستنم صلى الله عليه. وفد كل مقام بالإضافة إذ نوديت بالرفع مثل المفرد العالمي صلى الله عليه. إما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسر أي مكتتم صلى الله عليه. فأنت كل فخر غير مشترك وجزت كل مقام غير مزدحم صلى الله عليه. وجل مقدار ما وليت من رتب وعز إدراك ما وليت من نعم صلى الله عليه. بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العيانات ركنا غير منهدم صلى الله عليه. لما دعا الله داعين لطاعته بأكرم الرسل كنا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. قد قلوب العذاب نوبيته كنبتين أجبلت قبلا من الغنم ما زال يرقب بكل معترك حتى أكاوا بالغنى لحما على الظلم والذو الفرار فكادوا
يغبطون به أشلاء مع الإقبال والرقم تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكون من ليالي الأشهر الحرم كأنما الدين طيب حل ساعتهم بكل قرن إلى لحم الهدى يجر الطهر خميس فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال ملتطم من كل منتدب لله محتسب يصدق مستعزل للكفر مصطلب حتى بدا ملة الإسلام وهي بهم من بعد غربتها موصولة الرحم مقفولة أبدا منهم بخير أب وخير معال فلم تيتم ولم تهيم هم الجبال فسل عنهم مصادمهم مزرا منهم بكل مصطدم وسل حنينا وسل بدرا وسل عهدا فزول حتى في الله هذا من الوهم المصدر البيت حمرا بعدما وردت من الغنى كل مسود من الإمام والكاتبين بسر الخط ما تركت أقلامهم حرف جسم غير منعدم ساق السلاح لهم سمة تميزهم والورد يمتاز بالسمان السلام تحيي إليك رياح النصر نشرهم فتسبوا زروا في الأكمام كأنهم في زهور الخيل نبترها من شدة العزم لا من شدة الحزن طارت قلوب العين من بأسهم فرق فما تفرق بين الفهم والوهم ومن تكن برسول الله نصرته إذ ثواه الأسف في جميعها تجمع ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقه الأسف بأجمها تجمع ولم ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم أحل أمته في حفظ ملته كالليس حل مع الأشهد في أجم دلت كلمات الله من جدله وكم فصم البرهان من الخصم كفك بالعلم في الأمي معجزة في الجاهلية والتأديب في اليتم وصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير في كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جلبته بمجدي أستقل به ذنوبه في الشعر والخيام عز لداني تغشى عواقبه كأنني به مع اليوم من النعم أطعت غير صبا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري دينا بالدنيا ولا تسمي ومن يبيع عاجلا منه بعاجله يمل له بين في بيع وفي سلم إن أتي ذنبا فما عادي بمنتقض من النبي ولا عمري بمنصرم وإن لي ذمة منه بتسمية محمدا وهو أوفى الخلق بالذمم إن لم يكن في معادها كذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم عشاء أن يحرم الرجيم كارما أو يرجع الجهل منه غير محترم ومنذ أنزلت أفكار مدائره
وجدته لغلس غير ملتزم ولن يفوت الغنى منه يدا تربت إن الحياة ينبت الأزهار في الأركام ولم أريد ثروة الدنيا التي أطفت يد زهير بما أثنى على حرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Baca semua. Ya akramal khalqi مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به
Allah
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Masya Allah, Tabarakallah. Awalan aqulu lakum ahlan wa sahlan wa marhaban. Lebaran udah lewat lah. Syawal ya. Ya al-aidin wal faidin kullu am wa antum bi khairin. Amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berkumpul kembali di majelis untuk membaca sholawat yang mana para aslafun saleh mereka sangat menggemar dan merutinkan bacaan burdah, yakni syifa, untuk pengobatan. Itu burdah, siapa orang membaca burdah insyaallah diselamatkan dari penyakit-penyakit. Alhamdulillah, Masya Allah, Allah kumpulkan kembali, Allah berikan nikmat yang dulu diberikan, sempat terputus nikmat tersebut, duduk rame-rame baca puji-pujian. Alhamdulillah, kita jaga nikmat ini, istiqomah insyaallah. Mudah-mudahan Allah angkat semua bala, mudah-mudahan Allah hancurkan semua pengkhianat-pengkhianat bangsa yang mereka mencoba cabik ingin merusak negara Indonesia. Mudah-mudahan Allah hancurkan para PKI. Amin. Yang sekarang mereka berselimut di selimutnya para pejabat-pejabat kita. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah hancurkan mereka. Amin. Insyaallah kita tetap istiqomah, kita syiarkan majelis-majelis yang mana masih banyak ahlul majelis yang ditutup karena mereka tidak berani. Nah, mereka takut dibubarin, takut diangkut sama polisi. Jadi mudah-mudahan kita jaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Insyaallah suaya dari jihad fi syai' lala. Insyaallah kahwa. Suaya ada hadis wahada. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnata wa hudahu min yawmin hadha ila yawmin nahwa. Amin.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid bihi lisani bihaqqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang pertama yang kita hormati dan kita muliakan dan kita cintai habaib kita, Banakhus Bidhikri, lebih khusus Al-Habib Novel bin Alwi bin Syihab, mudah-mudahan Allah sehatkan beliau, Amin ya Allah. panjangkan umur beliau, Allah jaga beliau selalu dimanapun dan sampai kapanpun. Insya Allah kita berkumpul di sini dan kita berkumpul bersama baginda besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di surga Firdaus. Amin ya Allah, amin. Kemudian di sini juga ada Al-Habib Alwi Barokbah. Mudah-mudahan juga kita doakan supaya beliau diberikan kesehatan dan panjang umur al-afiyah ya Rabbal Alamin. Kemudian seluruh hadirin yang hadir yang tidak bisa kita sebutkan namanya namun tidak menghormati rasa hormat, amin ya Rabbal Alamin. Jamaah hadirin yang pada malam hari ini untuk hadir qalban wa jisman wa ruha, yang hadir pada malam hari ini dengan jasad kita, yang hadir pada malam hari ini dengan roh kita. Di sini kita berkumpul, mudah-mudahan sebagaimana kita berkumpul di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala juga kumpulkan nanti kita di surganya Allah Subhanahu Amin. wa taala. Amin ya Rabb. Amin. Amin ya Rabb. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tidak banyak dan tidak panjang yang ingin saya sampaikan di sini. Imtithal li amr Habib Novel, untuk melaksanakan perintah dan amar dari beliau, untuk menyampaikan sepatah dua patah kata. Sebagaimana kita sebagai orang muslim, wa idza stansahaka fansah lahu. Di antara satu kewajiban yang harus ditunaikan oleh seorang muslim adalah jika ada satu orang meminta nasihat darimu, maka wajib kalian untuk menasihatinya. Bukan berarti yang memberi nasihat ini lebih baik, bukan. Hanya melaksanakan kewajiban kita memberikan nasihat kepada orang tersebut. Karena kita sebagai orang muslim, sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, terkadang ada yang ingat, ada yang lalai. Terkadang ada yang imannya tinggi, ada yang imannya lemah. Terkadang ada yang dipuji, yang dicoba dengan berbagai macam masalah. Maka tugas kita adalah wa idza stansahaka, dalam hadis disampaikan wa idza stansahaka fansah lahu. Jika ada satu orang meminta nasihat kepadamu, nasihatilah dia. Sebagaimana ilmu yang dapat kau sampaikan, sampaikan. Balighu anni walau ayat, sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampaikan kabar dariku, sampaikan tentangku walaupun hanya satu ayat. Walaupun kalian hanya mengetahui Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, misal terkadang puasa, terkadang beliau begini dan begitu, sampaikan kabar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kita pada saat kita menyampaikan hal tersebut, namshi ala tariqil Mustafa Sallallahu Alaihi Wasallam, kita berada di satu jalan, yaitu jalannya Rasulullah, untuk menyebarkan dakwah beliau, insyaallah. Mudah-mudahan perkumpulan kita pada malam hari diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana tadi Habib Novel faizin wal maqbulin, meskipun ini kita sudah berada di akhir bulan Syawal, namun kita masih dalam suasana lebaran. Allah taala menerima amal ibadah kita semuanya di bulan Ramadan yang kemarin, dan Allah sampaikan kita semuanya di bulan Ramadan yang akan datang. Ba'da sinin, tahun-tahun berikutnya kita tetap bertemu dengan bulan Ramadan. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di kesempatan yang berbahagia ini kita ingin menyampaikan bahwasanya dulu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, terkadang ada orang yang mengatakan bahwasanya agama kemudian dan bernegara ini sesuatu yang bertolak belakang. Banyak orang yang berkata seperti itu. Kenapa? Karena Rasulullah SAW menyebarkan agama Islam. Lalu kemudian ingin kita sampaikan di sini, menegaskan bahwasanya tatkala yakin menekuni agama Islam, maka pada saat itu dia adalah seorang yang nasionalis, mencinta kepada negaranya,
cinta kepada bangsanya. Karena Islam tidak pernah mengajarkan kita membenci negara kita, membenci bangsa kita, tidak pernah. Makanya ajaran-ajaran yang ingin dibangkitkan lagi oleh orang-orang pengkhianat bangsa, yaitu membangkitkan lagi ya neo PKI dan lain sebagainya. Mudah-mudahan Wallahu khairul makirin. Allah Subhanahu wa taala yang akan menjaga kita semuanya. Amin. Menjaga bangsa kita. Amin. Menjaga negara kita. Maka tatkala seorang muslim semakin puas, semakin kokoh dengan agamanya, maka dia akan semakin cinta dengan negaranya. Dia akan semakin bangga dengan maka jangan terpengaruh dengan ocehan orang-orang yang mengatakan bahwasanya tidak ada hubungannya orang yang bernegara dan nasionalisme. Tidak. Ini harus kita tegaskan lagi bahwasanya nasionalisme tersebut tumbuh pada orang-orang yang meneguhkan agama Islam. Karena Pancasila kita yang pertama adalah ketuhanan yang Maha Esa. Ya. Qul huwallahu ahad. Karena kalau kita lihat seluruh rangkaian dari Pancasila tersebut ada di dalam Al-Qur'an. Dari sila pertama sampai sila terakhir. Ini yang mau diobrak-abrik oleh pengkhianat bangsa. Tidak. Ya. Tidak semudah itu bergusur. Ya. Jadi bersama para habaib kita doakan. Amin. Jikalau kita tidak bisa berjuang dengan mereka, minimal kita doakan. Karena nanti ketika ditanya bagaimana, di mana kalian ketika mereka menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala, menyebarkan agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita telah minimal kita tidak membenci mereka. Ya. Illam takunu mithlahum fatashabbahu bihim. Jadi orang-orang yang telah berjuang menegakkan agama Allah, habaib kita yang terdahulu, tidak mungkin kita bisa seperti mereka. Tidak mungkin kita bisa sampai di derajat mereka. Illam takunu mithlahum. Jika kalian tidak bisa sama seperti ini mereka, fatashabbahu bihim, maka berusahalah untuk menyerupai. Meskipun kita sedikit, kalau kita umpamakan, walaupun kita menjadi debu di bawah sandal-sandal mereka, di bawah kaki-kaki mereka, minimal debu tersebut ikut di dalam perjuangan. Minimal debu tersebut ikut di mana kaki tersebut melangkah. Maka insya Allah dengan kita berdoa, dengan kita menapaki setapak demi setapak jalan yang telah ditempuh oleh salafun saleh kita, maka mudah-mudahan kita juga ikut insya Allah nanti termasuk dalam golongan orang-orang yang menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mungkin hanya itu yang bisa kami sampaikan. Mudah-mudahan majelis kita ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan istiqomah kita semuanya. Karena tidak mungkin kita hadir di sini kecuali Allah Subhanahu wa taala menghendaki kita untuk meletakkan hadir. Dan alhamdulillah kita memulai di tempat yang berkah insyaallah, musalla kita, tempat kita yang baru mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita doakan para donatur, para orang yang menyumbangkan semuanya, kita doakan mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena satu yang terakhir kita sampaikan satu perkataan dari Imam Malik. Jadi satu kisah terakhir ya Habib. Satu kisah yang terakhir. Jadi Imam Malik radhiyallahu anhu, Imam Darul Hijrah. Imam Malik ini dulu imam besar di kota Madinah. Yang katanya beliau Imam Malik ini di Madinah tidak pernah memakai sandal, ta'ziman li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah menggunakan sandal di kota Madinah. Bahkan diceritakan satu riwayat beliau tidak pernah qada hajat di kota Madinah. Ta'ziman li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Imam Malik ini mempunyai satu karangan fenomenal. Satu karangan kitab yang terbesar yang tersebar di seantero dunia. Itu namanya kitab Al-Muwatta. Ya, kitab Al-Muwatta. Kumpulan hadis-hadis yang dikumpulkan oleh Imam Malik kemudian dituliskan di satu kitab menjadi satu kitab yang dinamakan dengan Al-Muwatta. Masih sampai sekarang. Al-Muwatta ini tersebar ya. Karena saking berkahnya semuanya mempelajari, semuanya mengajarkan Al-Muwatta dan lain sebagainya pada saat tersebut. Kemudian datanglah satu orang. Satu orang ini dihasut, iri, dengki dengan Imam Malik yang memiliki satu kitab fenomenal yang bernama Al-Muwatta. Lalu kemudian orang tersebut mengarang satu kitab lagi, kitab tandingan yang diberi nama juga Al-Muwatta oleh orang tersebut. Kemudian menyaingi dari kitabnya Imam Malik tersebut.
Lalu apa yang terjadi? Ketika dia mengarang kitab tersebut, maka tidak ada asarnya sama sekali. Tidak berpengaruh dengan penyebaran al-Muwatta yang dimiliki oleh Imam Malik. Kemudian Imam Malik mengetahui akan hal tersebut, kemudian menyampaikan satu perkataan yang sangat indah. Apa kata Imam Malik? Imam Malik radhiyallahu anhu, Imam Darul Hijrah, imam salah satu imam madhab di antara 4 madhab yang mu'tamad, menyampaikan bahwasanya maka lillah dama wattasala wa ma kana li ghairillah inqata'a wa fasala. Kata Imam Malik, maka lillah, sesuatu yang diniatkan ikhlas tulus karena Allah Subhanahu wa taala, dama wattasala, maka akan terus tumbuh dan akan tetap tumbuh sampai hari kiamat, sampai selama-lamanya, bahkan akan terus berkembang. Wa ma kana li ghairillah, dan sesuatu yang diniatkan bukan karena Allah Subhanahu wa taala, masih ada niat-niat yang lain, masih ada bukan tulus karena Allah Subhanahu wa taala, inqata'a wa fasala, maka apa yang dilakukan tersebut akan terputus dan akan hilang begitu saja. Maka yang kita bisa ambil dari perjalanan dari perkataan Imam Malik tersebut adalah selama kita meniatkan sesuatu karena Allah Subhanahu wa taala, maka yakinlah sesuatu tersebut akan terus tumbuh dan menjadi besar karena Allah Maha Besar. Akan tetapi jika kita niatkan bukan karena Allah Subhanahu wa taala, masih menghendaki pujian dari manusia ini dan itu, maka ketahuilah sesuatu tersebut tidak akan bertahan lama. Dia akan hilang, ditelan oleh bumi bahkan, dan akan terbakar. Maka marilah kita tajdidun niyah, saudara, memperbaiki niat kita di dalam kita membangun suatu tempat, membangun suatu majelis, membangun rumah, bahkan kita niatkan di majelis-majelis kita agar tetap kita tajdidun niyah. Karena niat tersebut kalau tidak diperbaharui akan digoda oleh syaitan, jangan sampai kita, karena seorang muslim tersebut dia akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ujian-ujian, terutama dari niatnya. Tapi jika niat tersebut tetap kokoh dalam hati karena Allah Subhanahu wa taala, maka akan tumbuh terus, akan terus berkembang mengikuti ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ajaran para salafus salih. Hanya itu yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf jika ada kekurangan dan kelebihan hanya datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum ila shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sallu ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa abil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa abil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa abil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'tadhu bi darbillah tulu ma syaa Allah tulu la ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Aqbalna min bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man alladhi yashfa'u 'indahu illa bi
ومن جميع الشر تدرسنا بالله من عدونا وعدو الله من سجن عرش الله إلى قارئ أرض الله بمئة ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عظيمة لك الشك بمئة ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أنصنة لك الكثير بمئة ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إن عن أرادني بالسوء من الجن والإنس والبرج وغير من سائر المخلوقات من بشر أو شيطان أو سلطان الوسوس والنظر من كسر قلوب بالوسوس وأيديهم بالإفلاس وفقهم من نار الجن إلى رسل في جن جدا وجن نتلا بمئة ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.